Dameni debata na sumurung sian saluhut na roha, imana mangaramoti aka ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Shalom, selamat Advent madihita. Huriana hinahalongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus, trupuk jamita di minggu Advent na patoluhon di tanggal 15 Desember 2024, tersurat di Evangelium Lukas bidusada ayat 26 sahat rodi ayat 30 walu hujaha homa dihita. Buah-buah hatu tubuh di Tuhan Yesus. Salpu ono bulan disuruh debatama par di surgo Gabriel tu Nazaret. Ima sada huta di luat Galilea. Manopot sada anak boru, orowani sada bawa namar goar si Joseph, nasian poparan si Daud. Si Maria do guarna laho mamasuhi jabunai din nama tabi diho naniasian didongani Tuhani maho alai tersonggot donasida UBG hatai nina rohana parsata biad dia doi ulaning jala didok suru-suruani matunasida una koma biar ale Maria aida potan asini roha doho di debata gabe-gabean maho tubuan anak maho Yesus ma bahenomu guarna balga ma ibana muse guarado ibana anak nina sunti buli lehonon ni Tuhan debatado tu ibana habangsa ni si Daud amanai rajaan nado poparan ni si Jakob saliling-liling na jaladang marhaujungan harajaon nai didok si Maria mamadok suru-suruan ni so dia ma pangalahon ni ay so adok kutada bawa jadi dia lusi suru-suruan ni manasida songgopan nito di porbadia maho jala linggo mandi hagogon ni nasuti buli doho ala ni nabadia dodohonon natubui anak ni debata ia si Elizabeth si solhot mi nasai tuai nong digoar nahol marhanguluan anak do pono bulat toma nuaeng aidang adong naso tarpatupa debata gabe didok si Maria ma na posoni Tuhani doau sai saut matuau songon na didok mi dungi di tadikon suru-suruan nima nasida songon nima sahatna uran itu hata hamuna kadongan sa porsiaon nuaing lam majonok mahita di parningotan hatu tubuh ni Tuhata Yesus Kristus. Advent na patoluhon ima titik tengah sian masa-masa Advent na pinatupan ni Huria. Jala Advenon somaldo diguari minggu Gaudete. Na marlapatan bersuka citalah marlas ni rohama. Ala tema ni Advent patoluhonon ima lasni roha manomu-nomu haroroni Kristus si paluai. Urena hina holongan di lasni rohata nuaeng manomu-nomu si palua nanang jonok namatiki nanaing pesta honota di turpuko diajak dohita laho marningot bohado tutu dalan napinatupan di debata laho pasauton baga-baganai ima hatu tubuh ni si palua itu portibion. Ia dalan-dalan napinatupan ni debata tunggok halongangan do HP jalatung masai uli sude diatur debata. Seluruh kisah rangkaian berita kelahiran Yesus mulai dari waktu terjadinya, tempat, cara dan sosok yang dipilih oleh Allah semuanya begitu menakjubkan. Dan semua orang percaya pasti mengaku bahwa Allah kita itu memang benar-benar adalah perancang yang ulung dalam mendesain setiap rencananya. Demikian juga dalam kehidupan kita. Asa nuaing damang dainang taidama aka dalan-dalan dama sayuli na pinatupan ni debata laho pasauton sakapna ima haroroni Mesias si paluai. Na parjolo taida di partikian na binuhulna laho patupahoni. Situasi hati hai dinaro suru-suruani uju par di surgo pasahat to baritaon
nungatung leleng bangso Israel pai mai mahon haroroni Mesiasi. Aida kiabi adong berita marhite akapo wahyuan songon nasomal pinatupan di debata tu akapanuriran hian ujudi padan narobi. Setidaknya sian masa panurirang Malyaki sahat rodi tikii adong 400 tahun dakiabe adong bari kelanjutan taringot tu berita lasni rohai seolah-olah hira maradi debata satokin didogmai masa intertestamental manang masa haholomon alai nuaeng nungarobe baritai marhite-hite si Maria sahalak na pinilit ni debata gabe parhiteanna hamunaka manginang baritaon mangajari hita ia partikian ni debata dada songon partikiota boydo hira lumeleng ibana pasauton sakap nai alai boydo humatop tidak kita duga hobartu maksud manang tujuan ni debata alai odo na totong ikotatiop di ngoluta molonunga marpada debata pasti do pasautonna sebab Allah adalah Allah yang setia. Jala molo nunga disakapi debata naing pasahaton natu hita pasu-pasu maka Allah pasti akan mewujudkannya seturut dengan waktunya tanpa kita harus mereka-reka cara yang tidak-tidak, tapi Allah pasti akan berikan pada kita meskipun terkadang Tuhan biarkan kita menunggu untuk suatu tujuan tertentu, tetapi Dia pasti akan menyatakannya. Napa duahon, taidama inganan na pinilit ni debata lahu patupahon ni. Dipilit debata huta Nazaret gabe inganan haroro ni Yesus ima inganan ni si Maria. Urian itu hata hamu akadamang dainang ujui Nazaret ima sada inganan nasopolat dengan reputasinya. Secara sosial hutana pogos do Nazaret jala godang di si Jupang aka kecemaran alani jot-jot do hutai dinilai rendah oleh orang yang lain. Taida mai di sada Johannes sada uju di dok Filipus sian Nazaret toro Mesiasi torjupang maalus di si Nathanael di dok ibana tung tarbahen maro nadenggan sian huta Nazaret. Begitu sulitnya untuk dicerna akal sehat. Aladang adong hinauli manang ha muliaon ni hutai. Tudo songon natar surat di Yesaya 50 tolu ayat 2 di dok disi dang adong hinauli ni rupana manang ha muliaonna ubahen si halomo honoton ibana. Alai tutu sian inganani do hape dipilit debata nagabe inani Yesus. Dada sian inganan na didok nanuaing inganan mentereng. Baritau patuduhon tuhita jot-jot do debata mangula marhite sian inganan-inganan na sederhana yang bahkan mungkin tidak diperhitungkan oleh dunia ini. Alai sianido ibana ro patupahon aka ulaon na balga. Urian itu hata dingolutau pe siganupari boydo taidai. Kebaikan tidak selalu datang dari ruangan-ruangan yang mewah di mana orang-orang berdiskusi tentang hal-hal yang besar. Tapi hal baik bisa datang juga dari dapur. Inganan niya kaina para dehon si pangadon tuaka pangisi ni bagasna bisa datang juga sian pos-pos satpam inganan niya ka pajaga sude inganan baik yang dianggap besar atau kecil sama-sama dapat dipakainya sebagai tempat untuk mewujudkan kebaikannya. Jala di pamilitan ni Nazaret gabi inganan ni dapat tuduh hodoon kekonsistenan di debata memakai cara-cara sederhana lahu pasauton sakap namar hite Tuhan Yesus di bagasan haliau doi manaro jala
di bagasan haleao dotong ibana pasikopon ulaona musetu portibion. Ini berarti bahwa betapa pokoknya ternyata bagi Allah hidup dalam kesederhanaan dan kerendah hatian. Alani molon waing adong dope orientasi di ngoluta na mga lului hamuliaon manang pabalgahod dirita dang marpordomuan di HP dohot spirit na tuduhon di tuhata. Alani marhite barita advenon diajari hita asa marsiajar mahita makongoluhon ngolu na seret hidup yang sederhana maniru tuhatai. Jala alam lingkungan taupe nuaeng sangat membutuhkan kehidupan manusia yang sederhana asa bui totong lestari dan alam lingkungan kita tidak rusak oleh karena keinginan manusia yang berlebihan. Nah mangihut patoluhon taidama sosok yang dipilih oleh Allah lau pasahuton sakapnai dipilih debata si Maria gabe inani Tuhan Yesus. Ahadona spesial di si Maria baina dipilih debata ibana di parsuruon na balgai. HP anak boru dope ibana jala targoar poso dope diturpukon dangadong di pasahat suru-suruani akadia masih diri ni si Maria nama bahen talup ibana dipilit debata gabe parhitiana holanodo didok suru-suruani ai daputan asini roha doho di debata ido kunci parsuruon ni si Maria karena kemurahan Allah. Allah itu tuh songon halak naung daputan asini rohai dison taidama adong hal nama saya denggan nama saya arga nabui taparsia jari sian sosok ni Maria. Na perjolo Maria Porsea jalarade uduk tu parsuruan ni debata. Dung di pasahat suru-suruan itu si Maria berita tubuhan anak maho jala bahon maguarna Yesus di bagasan ketulusan diuji imana do marpanukun so dia do pangalahon i ai sodok kutanda bawa artinya ini tidak logis bagi Maria. Alai dia lusi suru-suruan ima Maria didok dan adong naso tarpatupa di bata. Jalato dini de batado na patupahoni di diri ni si Maria. Rabuido dang tarjalo roha manang dang tor dia tu si Maria alus ni suru-suruan ni. Ada kya masa do pesi songoni. Tapi rupanya bagi Maria tidak semua hal harus dia mengerti pada saat itu. Hanya satu yang paling penting baginya. Ada satu hal yang dia betul-betul mengerti, yaitu siapakah Allah yang memilihnya itu. Allah yang memilihnya adalah Allah yang luar biasa, yang tidak pernah keliru dalam rancangannya. Jala ima ditiup si Maria baina di bagasan hauduhon ibana madok na posoni Tuhani doau saya saut matuau songon na didokmi urian itu hatta dabang dainang nahina holongan. Dalam hidup kita pun ada banyak hal yang tidak kita bisa langsung mengerti, tapi sekalipun demikian melalui Maria kita belajar tetaplah mau percaya dan tunduk. Yang harus kita pegang adalah Tuhan itu patut untuk dipercayai dan dia tidak pernah keliru dalam setiap rancangannya. Nah mangihut nataida sian Maria nama saya argaima asini rohani debata gabe pahoton rohana asa unang margangguni roha. Secara sosial ulau nadok-dok do parsuruan nih dan datang secara tiba-tiba. Bisa jadi itu mengancam kehidupannya. Dia pun tidak siap.
Bisa jadi itu mengancam masa depannya, rencana pernikahannya. Alai ala diboto ibana na dapotan asini roha do ibana dingoluna gabe mago maganggu ni rohai. Boy ibana enjoy, bahkan marlas ni roha tanpa perlu banyak kekhawatiran. Jala terbukti dang gabe dapotan mara ibana hinor honni haudu honna tu debata. Hamuna kamanginang huriani tuhata alani molotongon nuai kita di bagasan ganggu ni roha manang adong hal nama bahen tubuh biar ni roha di hita taingot ma jalata tiop ma songo na pinatupan ni si Maria ai halak dan yasii debata doau. Saya ini orang yang dikasihi Tuhan. Itulah yang hendaknya kita katakan pada diri kita ini. Debata dong aku Immanuel asa adomba di hita pos di roha jala margogo hiba hita dan tenang untuk menghadapi kehidupan kita. Na perpudi taida ima cara ni debata patupahon sakap nai. Dalam di debata patupahon sakap nai ima merhite na gabe-gabean si Maria seto di porbadia. Ini adalah salah satu fakta penting di haporsyota. Tubuh Tuhan Yesus seto di porbadia do dada sian hadagingon. Hiado dong sada halak padita penganut paham liberal nama dok di jamitana. Aku ingin meyakinkan Anda bahwa aku tidak percaya kelahiran Yesus dari seorang gadis perawan, dan aku harap kalian juga tidak percaya. Alai fakta iman doon nasian hatani debata nasoboi dibantah meskipun ini berlawanan dengan hal-hal biologis di dalam kehidupan manusia. Nuaing narikot naing boto ota ima. Mengapa Yesus lahir ke dunia ini dengan cara yang berbeda dari manusia pada umumnya? Adong dua hal. Na perjolo ima lau patuduhon nang pegabe jolma tuhatai aledang dos ibana songo kita jolma. Debatado ibana na rosian gijang. Anak ni debata na tumibul songon ede ni Natal di kidung jemaat Allah sendiri dalam rupa insan, sembah dan puji Dia. Napa ngihut napa duahon, napa tuduhon doon, ya Tuhan Yesus jolma naba Dia do ibana dan songo kita halak perdosa. Semua orang sudah berdosa oleh karena dosa warisan yang dibawa sejak kejatuhan Adam dan Hawa ke dalam dosa. Karena itulah Yesus tidak dilahirkan dalam kedagingan agar Dia tidak mewarisi dosa itu, sehingga Dia menjadi penyelamat yang sempurna untuk kita. Songon gornai Yesus debata paluahon. Alanima Tuhan Yesus datang melalui Roh Kudus kepada Maria. Hamunaka dongan na hinaholongan di bagasan Kristus Yesus nunga taidabe hinaulin di dalan-dalan na pinatupan ni debata laho pasauton haroro ni Mesiasi begitu sempurna dan ajaib jalan Tuhan. Di epistel di dok dipuji akabanua gijang do halongangan na binahenmu ale Jehovah. Songoni matong na adong di rohata tung tapuji ma ibana hinor hon ya kahalongangan na pinatupanay di ngoluta. Di topik di minggu tawon di dok as dapotan asini roha doho di debata. Songon si Maria hita na dapotan asini roha, songoni do ngoluta. Amazing grace. Hidup dan keselamatan kita adalah anugerah Allah yang luar biasa. Alani advenon mengarahok kita asam makalason saluhut nai asini roha na pinasahat na tuhita marhite gabe songon si Maria mahita
gabe aka halak namar hauduhon tu debata. Dang sude bui tapahami dalan-dalan di ngoluta. Alai molo uduk kita mempercayakan hidup kita pada Tuhan. Ida otama asini rohani debata di ngoluta. Atong selamat Advent madihita. Saluhutna Tuhan memberkati. Amin. Martanya kita. Mulai hati ale Tuhan dihatam naung saur dihabi di minggu Advent dapat toluhonon. Ale Tuhan lehoma dihambi lasni roha lahoma jakon asini roham nabalga na pinasahat budi golunami marsada-sada. Asam malasni roh marhite lasni rohai margogo hami Tuhan laho patupahon akana denggan gabe panodang di ngolunamion. Atau ngale Tuhan rajai mahami, cala dongani ma ngolunami. Amin.